Merci à Dieu. Merci à Louis Robert pour son aide précieuse. Merci à Xavier du fond du cœur. Merci à Gab Paquette, éditeur. À Michael Lapointe, l'éternel anarchien. À Érection Tardive, manager des anarchiens. À Marie-Claire pour son amitié si précieuse et à toutes et toutes les autres amis. Un dernier tout particulier merci à David Laterra de la librairie Saint-Jean-Baptiste pour son lieu de culture et pour l'amitié. Le profilage du Christ. Le cancer du sang à Jésus-Christ. Ma solitude de chien sale m'écœure alors qu'on taxe les sans-abri d'en face du peuple sénile qui se pisse dessus dans l'insoutenable odeur de foule passée date. C'est la fraîcheur malade de l'anarchie crucifiée, aussi belle que le cancer du sang dans ton corps lucratif d'employés sans issue qui se défigurent comme une Christ malfamée au moment d'étreindre l'amour terrible dans les douleurs de l'enfantement. Le tarif de la survie. Vivre comme un perdant jusqu'à mourir d'amour dans l'odeur de swing, de tabac et de Robin Superstar, pour que l'éternité soit fraîche, comme notre curriculum vitae de clochard, qui sent la crasse à plus de 2000 à la ronde. La mairie étouffe les scandales pendant qu'on tatoue des crucifix dégarnis sur le corps de la dinde de Noël. J'ai signé avec mon sang sur les murs du sanctuaire. Qu'est-ce que la vérité? C'est l'enjeu de la liberté, de l'amour et de l'éternité. J'entends des flics tabasser l'anarchie des cieux, comme on brise les os d'un poète ou d'un chien. La société nous éduque avec un choker depuis le berceau, pendant que la colombe du Saint-Esprit lâche une tac sur le contrat du ministre de la solidarité bourgeoise et des camps de travail. La poésie du Christ recoue nos corps, baptisés dans jungle et dans douleur de l'âme. Nous donnons dans la folie criarde pour attiser l'amour lors de l'immesurable démesure où se révèle le cri de Dieu. Nous tenons une manne qui opère au secret de l'être. Nous sommes les indésirables que sustente la beauté, intouchables perdants que le capitalisme n'étreint pas. Avoir une âme déficitaire aux sous-prolétaires. Le sexe sale des sous-prolétaires est distinctif, comme leur corps malade, cloué avec l'or de la peine capitale. Leurs âmes sont en proie à la répression d'un système fasciste qui leur est défavorable, aussi les dit-on défavorisés. Aujourd'hui que la bourgeoisie et sa fine fleur défraîchie ont pied jusque dans le corps des pauvres, c'est à ces mêmes dépossédés, sous-prolétaires honteux, que la réalité désavoue qu'il faudra prendre les ressources nécessaires au remboursement de la dette des services génocidaires qui leur ont été rendus. Le sexe sale des sous-prolétaires colporte l'odeur des plus inavouables victoires. Et je sais que Jésus-Christ est de celles et de ceux-là. La victoire est pour aujourd'hui! Noir comme la tendresse aux sous-prolétaires. Noir comme la tendresse. J'étais après me faire tatouer un verre d'eau fraîche sur le bord de la gueule quand les agentes de la paix sont débarquées au foyer de vieux pour colisser une volée au vieil anarchiste en dessous de l'arbre de Noël. La fraîcheur de la société bourgeoise, c'est de pratiquer l'injustice seulement lorsqu'on est à job. Le salut gangrène toujours l'économie, pendant que des chrétiennes et chrétiens se prostituent sous le joug d'une misère internationale.
Sans oublier la radio facho poubelle qui parle de crisser des poulets congelés dans le cul de chaque assisté social pour leur dire qu'ils auraient fait pareil à Jésus-Christ en ce jour de sa défaite. Aujourd'hui, coucher dans la rue coûte 150$ par nuit. C'est pas le Père Noël qui a frette, c'est le peuple. J'entends la voix de l'amour qui rugit, comme un schizophrène à l'asile, entre deux fiers à bras, de la prétendue sécurité. Il est impérieux de torcher nos âmes avec amour pendant l'impopulaire crise de conscience aiguë que se pète un sous-prolétaire bourré en dessous du ciel ardent et d'une tonne de pilules. Mon anarchie n'est qu'inutile prière, art brut et repos sacré. À moi archi! La joie ardente, à Michael Lapointe. L'urgence de l'alcool, comme une aiguille qui perce ta vie, lors du rituel paradisiaque où ton âme est patchée par la charité, dans le cuir noir du baptême romantique de ton Christ de corps fou en croix, qui sourit encore, comme une mère qui accouche, au soir de sa brisure chrétienne. L'odeur des pauvres. Adieu. Je t'aime. Aussi gros que mes bras peuvent s'étendre, avec l'odeur des marées colossales et du pain italien rassis. Je t'aime parce que ton sang est amoureux et coloré par la passion, et que ton corps est l'orée de l'absolue folie. Ta langue est le pain de mon anarchie, et c'est à ton amour que je me consacre avec l'ardeur de ma plus intime consacration. Tes vendanges sont les veines de la terre où s'abreuve un peuple qui sait s'émouvoir. Tes fruits basanés mûrissent comme des perles, et la fureur de ta libération caresse l'abysse vitale au son de l'éden tendre et retrouvé. Péter une crise de cœur à elle. Écartiller l'intimité sauvage dans le silence king size de la rue maculée, pour mieux croupir sur la place publique, comme un poète se doit d'être mourant et fidèle plus qu'un chien. Je te couvrirai de rêves séditieux. Je te promettrai l'impossible. Je serai ton rossignol criard. Je serai ton moins que rien. Alors que nous sommes d'avorter le récital aux portes de cette cité amputée. Je mourrai un jour, s'il le faut, pour t'aimer. Je suis un fuyard à la poésie. Maintenant que le silence recouvre mon âme, je puis être poète pour la gloire de Dieu. Qui zone encore comme un gland auprès du martyr et de la liberté aride. Tu es belle comme la paix de l'âme, en ces jours d'ablution sexuelle, où nos seins scarifiés se pénètrent dans l'anarchie désinvolte et amoureuse d'une félicité cheap, éternelle. Il n'y a pas d'éteignoir au buisson ardent. Un tribunal qui a déjà péché. La friture sature les églises fast-food, pendant que le beefsteak du peuple faisande comme un gros tas de marde sur les marches du Parlement. Premier ministre baigne dans le fascisme, démagogue dégénéré. Les pauvres payent la facture en rotant leur ballonné à chat en sauce brune, acheté au magasin 1 piastre,
entre deux macaronis aux fruits de mer en poudre. Ne vous inquiétez pas si le fromage est vert. C'est le néant culturel. L'électrochoc de la société. L'électrochoc de la société! La prière s'élève comme un orgasme des braises de l'asile éteint, libérant avec elle la folie entravée, lors de siècles d'imbécilité notoire, sous le ciel dont on dit qu'il ne viendra pas. Nous avons vu tous les ailleurs. La souffrance ne pourrait pas être plus belle, ni l'amour plus sauvage. Épouse-moi, ma belle. Épouse-moi au-devant de cette cohorte d'animaux et de rebuts. La spiritualité a fait de nous des parias, et notre marde n'en est pas moins pure. Épouse-moi comme on couche dehors, comme on dit la vérité, avec l'ivresse du dernier moment, au refuge d'une nuit froide, lorsque toute la beauté du monde existe dans les mots d'amour que tu professes. Désirable autant que le silence. La nuit mange son festin de poubelle! Et les étoiles se cachent comme à l'aube d'une révolution. Quelqu'un crie avec l'étoffe du soleil. Le capital n'aime pas les poètes et les poétesses n'aiment pas le capital. Aujourd'hui, que la poésie est ciblée par l'opprobre et son capital, il n'est plus surprenant qu'une poétesse ou qu'un poète se découvre un cancer en même temps qu'une vocation. Le Premier ministre pue, mais ne faites pas comme lui. Aucun parfum ne vous préserve d'une vie ratée en cet âge où la poésie est sévère, avec les mots de l'éternité, et où l'orage s'égosille dans le foyer de la libération imminente. Ce n'est pas d'eau de Cologne dont je me parfume, mais des roses sales de la délivrance anarchique primitive. Je me réclame d'une tradition héritée tout droit du jardin, des délices et de l'amour viscéral de Dieu. La poésie a fait ses choix devant le spectacle acclamé du défraîchissement réaliste de l'existence. Devant le spectacle acclamé du défraîchissement réaliste de l'existence. La poésie est libre lorsqu'elle est incarnée. Et c'est à cette vocation insoumise que notre salut est voué. La paix aboie comme une chienne fatiguée. Tout le monde se calisse des épidémies à deux scènes. Je sens l'exultation des hordes sensibles qui ont déjà baissé les armes devant le sex-appeal non violent de Jésus à moitié nu. Il nous faudra lobotomiser les banques, lobotomiser le marché, lobotomiser l'histoire. Il nous faudra souvent faire l'amour comme la Christ nous l'a prescrit. Mon ancien manuscrit de chair à Jésus-Christ. Manuscrit de chair. Nous sommes les aborigènes d'un rêve sauvage. Nous léchons nos plaies comme nous brisons les statues. Le désir nous époustoufle comme un orang-outan en rut, abondamment gorgé avec l'eau de la terre suave et avec la vérité austère de nos corps alcooliques. Notre amour est recouvert de harde, et l'utopie lui ouvre encore ses vieilles cuisses, lumineuses de folle exquise à marier, comme si l'éternité n'était qu'un lumineux asile, où toutes les patientes et patients sont libres d'être à tout jamais aussi folles et fous que Dieu. Avec mon intégrité de pouilleux,
à l'évacuation du site. On veut nous imposer l'infécondité d'un rêve de vendu. Pendant que le hasard révèle le scandale au gros Bicelle puis belle lurette, la perpétuité de l'esclavage des masses. Nous avons cru bon de massivement museler l'or et l'imbécilité afin de venir à bout de l'expulsion de nos excréments spirituels les plus longtemps digérés. La vie elle-même est incapable de se taire et invendable à tous les prix. Ne vous surprenez pas de me voir brûler tous les drapeaux lorsque la poésie me hurle d'en face sa soif d'éternité comme un tonnerre de gospel trash-core! Évitez la faillite personnelle. Amen. Évitez la faillite personnelle. Amen. Aux prolétaires. Nous sommes le peuple sans aube, héritiers et héritières d'une schizophrénie testamentaire, dans la lumière publique, du ciel déchiré, là où on foque le chien, à l'avenue du crépuscule, avec la fertilité menstruelle du feu sacré qui saigne. Nous mangeons de la viande consacrée, dans la solitude de hurlements rédempteurs. Notre alcool est un steak tartare, et nous brûlons nos vies précieuses, comme on invente le soleil, avec les mots d'une liberté obscure, de poètes ringards et révoltés. Nous aboutissons les premières et les premiers au cul-de-sac de la charité capitaliste. Mais on ne muselle pas un gueux avec l'argent des bourgeois. Écorchons le vide avec l'insistance du paraclet, comme on tatoue un signe d'amour sur une rue morte, avec la chaleur lyrique du désespoir. Notre anarchie est aussi grande que l'inconnu. Nous macérons depuis trop longtemps dans les égouts d'une politique gouvernementale qui nous sacrifie encore comme des caves. L'absolu s'en vient fouiller les bobettes des gestionnaires pendant qu'un peuple lui pisse en chantant Alléluia. Je me brise au nom de la révolte et au nom de la poésie. Je me brise au nom de la révolte et au nom de la poésie. Je me cloue en demandant au public si je saigne assez. En demandant au public si je saigne assez, je pisse avec autant de vulgarité qu'un étalon, avec la gloire de ressusciter plein de tac, et j'ai encore l'air schizophrène pour justifier un revenu de crève-faim avec un sourire de perdant sanctifié par le système. Nous ne nous satisfaisons plus d'une urne dans cette fosse commune. Nous écrivons pour inventer une fois de plus l'amour et l'éternité qui aspirent à plus que les croquettes à chiens trempées dans la sueur rebelle. Mais nous avons l'hostie et nous avons le vin. On chante déjà la victoire dans les ruelles. Amour, anarchie. L'infirmité du sacrement. Avec un air de banquier qui fait pitié. Banquier! Les cheerleaders poilus blasphèment la foule. L'amour bourgeois sacrifie sa merde pour le bien commun. Et les toilettes chimiques parfument notre festival avec des offrandes avariées et contemporaines. La société capitaliste nous viole avec un sourire de travailleur social. Un curé bénit le Vatican avec la pisse présidentielle
pendant qu'un génocidaire va à confesse. Les victimes ont un fusil sur la tempe et les sauvages sont à poil pour rencontrer la ministre. Combien de sacrements infirmes nous faudra-t-il encore sucer avant d'incendier l'espoir sur les autels des goulags romains? Il nous faut battre l'autorité lorsqu'elle est pauvre et attendre qu'elle meure dans des cris de SOS avec son air de banquier qui fait pitié. La secte sociale à Jésus. Ce fut un allaitement horrible, social, comme un sauvage qui ne revient pas du délit de fuite. Les deux pieds cloués par la liberté, dans l'aube sécuritaire qui pue comme la mort, j'accoste à ton rivage, dans la lumière douloureuse de la poésie la plus infirme, à la merci de l'amour brûlé et de la solitude en train de vomir, et j'ai encore le culot de t'aimer avec la sève séquestrée d'un curé défroqué au nom de l'amour ardent. Nous sommes des sous-capitaux humains de l'ostentatoire écocide planétaire où l'amour télévisé se branle dans nos faces et où la vérité macère dans le cul des peuples constipés durs. La politique a assez fourré avec la loi et le capital. Aujourd'hui, nous fourrons sans politique, sans loi et sans capital. Et c'est avec l'amour adorable que nous transgresserons nos corps pourris, où croupissait, comme une chienne sale, la liberté odorante, avec le sacré cœur de Dieu et l'improductive liberté pure qui nous préserve de l'économie sociale suicidaire et du prostitutionnel relationship mondial. Un alcool sanguin comme l'amour. Un alcool sanguin comme l'amour te restitue de la mort médicalement vérifiable lors de tonitruant. Alléluia planétaire. Et d'une hallucinatoire mégalomanie dans l'argent dissous par la trêve et dans la convivialité de la seule anarchie cardiaque qui mène ailleurs qu'à l'hôpital, alors que les galèches tendres se repincent comme ton cœur sans fin, à l'oreille de chaque grâce, où tu chéris Dieu comme cette liberté, au havre de ton sein pauvre d'exploiter, offert un poème d'extase et de résurrection! Le perçage de l'offrande à mes chums. La douleur heureuse des parias, en ces circonstances que l'on dit intimes, est semblable à celle éprouvée lors du perçage du gland. Le sceau de paix qui provient de ta conscience et de ta solitude, en ces moments de joie où tu pourrais bien crever, avec une foi de bonne arienne, de bon à rien, et un corps grand comme l'étain. Le banquet fast food était fourni par le syndicat. Le banquet fast-food était fourni par le syndicat. J'aimerais toujours rire des poétesses et des poètes pour leur sueur et leur vie humaine profondément inutile, que je partage et que j'embrasse du plus profond de l'être. J'aimerais toujours boire l'eau des cieux et l'anarchie des tabacs les meilleurs. Je suis né pour salir la place publique avec des graffitis au lait punk, à l'amour et au déficit fécal. Le camp d'éducation gratuit et obligatoire. Amen. Le camp d'éducation gratuit et obligatoire. Sous
soulage ton ardeur dans l'extase insalubre de la poésie. Invente des sacrements comme on brûle un billet de banque. Ton anarchie inestimable est un coït avec le délice tragique. Donne ta vie au désir pendant que le baiser de la loi dilue ses flatulences dans la soutane du pape. Renverse le sacrifice du capital avec ta révolte désarmée. Pleure le cœur gorgé d'amour lors du mémorial paradisiaque sans taxe. Ne mentionne jamais le commerce, mais demain va briser la romance des banques et l'écrasante spiritualité à forfait de leur révolution pitoyable. Et si jamais, un jour, le marché te crucifie, tu n'auras plus qu'à ressusciter à l'instar d'Elvis et de ses saints! Un squat dans la chair, à elle. La féerie t'exhorte aux portes du récital. Écoute sa voix comme celle de l'anarchie, et ton corps se tatouera de milliards de poèmes noirs, lumineux comme la crasse des punks sauvages, ou comme le cri d'une essence primitive dans un poème de révolte d'une Afrique noire. La féerie t'exhale avec une éternité en retard, avec ses mains crucifiées, que tu penses avec la chaleur de ton être. Il n'y a aucune loi là où ton cœur règne, et c'est comme au temple d'un squat que j'écris ce poème, le corps rapiécé dans la solitude froide et amoureuse de cet hiver où je suis venu être libre dans tes bras. Et si un jour il m'arrivait d'écrire l'amour pour une dernière fois, il y aurait quelque part cette dédicace à elle. L'écartèlement patrimonial. La coercition! La coercition s'exerce sur mon âme avec le charme d'un suppositoire buccal. L'amour contient pour quelques heures furtives mon corps, où se répand la poésie d'un consacré sous le feu des balles, avec mon hostie de percer dans le front et un peu de paix éternelle pour brûler ma blessure dans les prés de la plèbe et marquée d'un amour ambulant, ma peau burinée des excès d'une crucifixion bucolique pour quelques heures furtives. L'avortement d'une aristocrate. Un assortiment de flics étouffe la rue dans la noirceur politique où j'épouse la foi, honteuse autant que cette bière dans laquelle je m'assère. La réalité est extorquée par l'Empire et la violence est une taxe démocratique. La tare est optimale sur mon âme souffrant de la douceur irrévocable. Je me crosserai lors du dernier recours pour ne pas mourir de soif comme le miracle qui chie à la sortie de l'hôpital sous la huée vulgaire des utilisateurs payeurs en burn-out. La fureur du paradis. La maladie est une affaire de prolo. Il vaut mieux flocher avec la face de la reine. La résistance est un exutoire. Et la mort En est un autre. Exile-toi jusqu'à pleurer dans un nid de coquerelles s'il te faut rater ta vie. Repose ta fièvre comme tu crèves dans le secret et gaspille ton âme avec la grâce d'un prophète junkie. L'amour est un héros suicidaire qui a souvent souffert le martyre dans le labeur des chiottes et du ciel jauni.
vulgarité de la merveille. À elle. Survivre avec les caresses du rêve, dans le miel, sous prolétaire, avec l'argent à quêter lorsque vient le matin, et Dieu qui te chaud à loisir dans mon âme secouée, ou dans mon corps, ou cicatrisé verser sa poésie. J'ai toujours bandé sur la sainteté entre la beauté et l'incontinence de clochard. La vulgarité de la merveille, à elle. Survivre avec les caresses du rêve, dans le miel sous prolétaire, avec l'argent à quêter, lorsque vient le matin, et Dieu qui s'échoue à loisir, dans mon âme secouée, ou dans mon corps, où cicatrise ses vers et sa poésie, puis toujours bandé sur la sainteté, entre la beauté et l'incontinence d'un clochard. Amour anarchique. L'arnaque n'a qu'un temps. Chapitre final. Une porcherie verte. Une porcherie verte! La rougeur de l'eau tarifée dans le sang et la pureté de l'offense aux banques. Le temps est venu de clouer l'époque avec la charité messianique édentée. À Noël sans profit, des êtres sont braqués sur la forêt avec une sévérité criarde et irrévérencieuse. Il n'y a aucun secret lorsqu'on exproprie la terre. Aujourd'hui, que nous crevons sous des cieux dont nul n'est propriétaire, ce livre est manifeste comme une rescapée de la mort. Notre rêve est une peste pour l'économie marchande de l'attroupement de banlieusards à Bible et à fusil. Un jour peut-être nous immolerons-nous comme des cochons sur leur perron, fuyards devant leur capitale, dans les profondeurs d'une nuit chrétienne. Merci, c'était la castration du pape.